Mwan, Jessley Cecile. Mon fer serman. Mon fer serman. Ki levidans mon pe al donnen. Ki levidans mon pe al donnen. I laverite. I laverite. Tou laverite. Tou laverite. Wi, rienki laverite. Wi, rienki laverite. Ki Bondye i ed mwan. Mersi. Thank you, Mr. Cecile, for appearing before the Commission today. You are our first witness on our 200th hearing session. We've had 200 hearing sessions. Mr. Green wanted to celebrate it. Mwan, mon apresye en kantite. It is time to everybody to know truly what really happened in our country, which so many people has been affected. I was one among the group for nothing. Fransman pour dir, madanm, i pa en keksoz ki nou ti devret antre dan sa pozisyon, kot serten in abiz son pouvwar, sa ki'n plere, in plere, e mwan mon'n vin enn among the group, ki mon prop fanmir, mon prop kouzen, i ti dan militer, avek ran lo li. Mwan osi mon ti vin en zenn zofisye, mon ti en serzan. E servis ki mon'n donnen, mon pa ti get ni mon fanmir, ni mon zanfan, ni mon madanm. Mon ti dan liniform lepep Seselwa, avek respe, disiplin, akoz mon ti ganny gouvernen par disiplin, anba the rule of law, ki tou dimoun i sipoze abide. Kot mon fanmir in fer lofans, mon prop papa, mon ti anmenn li prizon akoz i ti afekte mwan pandan letan ki mon ti serzan La Digue. E mon kes ozordi, mon'n santi pour dir sa zofisye ki ti vin devan, baze lo bann issue ki ti arive Baie Ste Anne Praslin, ki mon ankor reprose, i afekte mwan. E menm yer, letan mon ti pe vin pran bato pour mon vin la devan komisyon, mon ti zwenn bann dimoun Praslin, ki menm mon larm ti koule ler mon ti get, mon ti tann serten lenformasyon, i pa normal. E mon santi pour dir sa ki sa Msye André Valmont in vin dir isi devan sa komisyon, I want him to be back to answer the question. Se mwan ki pou vin dir laverite ki ti arive Baie Ste Anne Praslin, e mwan ki ti serzan sa lepok Baie Ste Anne Praslin. Mon pou fer li kourt. Kot i annan kestyon pour zot eklersi, zot a demann mwan, akoz mon dezapwente lafason ki mon pa ti konnen si Msye Valmont ki ti own the police force, mwan. E sa mon premye pwen ki mon anvi vin dir. Ti pour ki lapolis, pour ki sa liniform, e tou sa bann lenstitisyon brans lapolis, si ti belong to him. E sa mon premye pwen. Mon dezyenm pwen, mon ti a kontan demann komisyon pour demann Msye Gaëtan Vidon, ki ti mon sef an plizyer repriz, menm mon'n ganny promosyon serzan anba son responsabilite, Cascade. Madanm ti pe konmans eksplik ou ki mannyer nou pou fer hearing. OK. Ki mannyer nou organize. OK. E petet i a dir ou ki mannyer nou fer. OK, madanm. Epi ou a repran ou zistwar depi konmansman. OK, madanm. Ki ti arive parey letan ou donn ou dan ou statement. OK, sorry. OK. Non, non, i OK. I mean, it's okay. We're in public session. You're the complainant, so you can set out your complaint. And I think from the sounds of it, you've got evidence to give us, which is important to other cases. So I think you were talking about case 21, Benjamin Pierre-Louis and Mr. Morin. I can't remember his... Antonio Morin. Yeah, this is, now I'm coming on this stage. Yeah. Okay. So I'm going to give the floor back to you. But thank you again for coming. Thank you. Now I'm coming because I'm going to base my story from where the incident happened on Praslin. Wi, pandan letan Mon krwar 86 to 87, mon ki ti serzan Baie Ste Anne Praslin. Gaëtan Didon ki ti lenspekter Praslin, ti'n al course. Wi. Ah, OK. I bezwen tradwir pour... Yes. OK. Yeah. Yeah. Msye Didon ti ganny selekte among the group pour al en course Langleter, apepre wit ou nef zot. Savedir, ou ti anba Msye Gaëtan Didon? Mwan, mon ti in charge of Baie Ste Anne Praslin, Gaëtan Didon ti overall in charge officer, the rank of inspector, i ti baze Grand Anse Praslin. For the whole of Praslin, konmsi? The whole of Praslin. Ek La Digue? Ek La Digue. I ti district commander. Wi, i ti commander. Well, like the commander for Praslin and La Digue. The Inner Islands, it was called. Okay. Avan mon ti mont Praslin, mon ti serzan La Digue. Pandan letan ki mon ti La Digue, ti annan en issue ki ti en vye zistwar ki ti involve sa msye ti apel Ti Pierre Morin, Maston St Ange. Dir mwan, redir mwan sa, St Ange? Maston St Ange. Jean Diwip. Avek li menm li Ti Pierre. Selman mon konnen isi Morin. I ti en vye issue. Redir mwan non sa bann dimoun, i annan I annan Jean Diwip. Pierre Morin. Pierre Morin. Pierre Morin. Maston St Ange. Jean Diwip. Jean Diwip. Jean Diwip. OK. Jean Diwip, i ti en travayer Cable and Wireless. Pierre Morin, i ti sonny son poul, i ti sonny son poul. Me i paret sa issue ti en vye zistwar. Pandan sa letan ki sa issue ti ete, se son kouzen, Maxime Tirant, ki ti ansarz prizon, ki ti sirentandan, ki ti La Digue sa lepok. E sa i en vye zistwar ki pa'n donn en solisyon. E ti kwa sa zistwar la? Se Ti Pierre pa ti kapab marse dan semen, touzour problenm ant Maston, Jean Diwip. Ti Pierre Morin sa? Wi. Ler mwan mon ti ariv La Digue, sa msye Maston ti vin zwenn mwan lanmwatye semen lo lasose. I ti dir ek mwan, "Jocelyn, ou byen kontan ou'n transfer La Digue pour mwan ganny sans bez sa Ti Pierre." To get him to do him some harm. Ti Pierre is Pierre Morin. Ti Pierre is Morin. Yeah. Yeah. E zis mon ti lev lizye, mon ti get li. Akoz mon ti deza okouran pour dir sa keksoz i alalong. E mwan mon ti dir dan mwan menm, dir mon pou met en full stop avek sa issue. Pour moman mon pran sa dan stasyon. Mon krwar de zour pandan letan ki mon ti'n fini take over, de zour pli tar, zis sa issue in blown up. Mon ti anvoy gard al gete ki pe arive. E ki ti zot problenm? Madanm, egzakteman, mon pa pou kapab al dan sa detay, se le problenm, se ki mon konnen, Msye Ti Pierre Morin, i en dimoun ki, konmsi more or less, i en pti pe, mannyer mon kapab dekrir li. I senp, me zot konnen, i annan en pti pe kas. Prezan la Leklersle, Maston St Ange, toultan pas la, dan sa issue pour al Sato St Cloud. E pour al ki bor avek li? Sa lale kot Ti Pierre i annan son kazo poul, lanmenm ler ki nou apel li la, pour al Sato Saint-Cloud, semen ki al Sato, i pas kot Cabane des Anges pour monte, me i zis next by the roadside. E zot, mon kapab dir, pour dir, tousala i konn, antre zot, zot konn zot mers. OK, les li tradwir prezan. To go to Chateau Saint-Cloud. That's a small hotel owned by the St. Ange family. Yeah, the sister, yeah. Yeah, the road leading to Chateau Saint-Cloud. The road to Chateau Saint-Cloud goes by the chicken coop. Yeah, Ti Pierre is along the way. Yeah. The St. Ange Hotel. St. Ange Home. Yeah, i own par Miam St. Ange, anler kot Chateau Saint-Cloud, ki montre lo televizyon. Me Ti Pierre i dan lale li. That's what I'm wondering. I'm asking and I don't get there. What was the problem with the chicken coop, the path going past this chateau? What was the issue? Madam, I cannot tell what is really the problem because it is an old problem. Se Mr. Tirant, who was the sergeant in La Digue, Pierre is his family. So, there's no action. Nobody knows how to solve this problem. Well, I don't understand what the actual problem is, that the chicken coop is next to the road or No, madam. Someone upsets the chickens? No, this problem, I cannot say anything else. The only thing I want to point it out is what action I took to solve this problem. I still don't, but if you took action to solve a problem, you must know what the problem is. Yes, my action, what I took for preservation of the peace. Wi, me ki ti problenm ant zot? Zis en kankan. Madanm, sa i, mwan dimoun La Digue. Wi. Okay? Since 72, I left home to be in Mahé. Ti napa okenn problenm politik ladan? No. I don't know nothing about this issue. OK, zis ki zot ti oule Zot problenm se fer ditor Ti Pierre. It seems that this is the problem. Apre sa ki ti arive? So, the same day, I ordered my officer to go to arrest all the three of them to bring inside. E kwa zot ti'n fer dezord? Me in ganny menase, li ti ek en pti mayos, ler nou'n fer search tou, Lekel ki'n ganny menase, Ti Pierre? Ti Pierre. Se, mon pa blanm li. OK? Mon pa blanm li. Se, i pa ti kapab enjoy son lavi freely, toultan sa bann zans i zwenn li, i annan problenm. So they were hassling him. Mwan, enn fwa pour tou, desizyon. OK. Desizyon ki mon ti pran, tou le trwa pou ganny met dan kaso, good, bad, or the ugly, I don't care, se nou pou bezwen solve sa problenm. The problem was really a disagreement or animosity between these three. So they would, like, would they beat Pierre or would they attack him or? Madanm, fransman pour dir, fransman pour dir, I cannot go above this incident. What I suggest, if the board could call Maxime Tirant, because Maxime Tirant has been relieved by OMAT, and I was the one who relieved Mr. OMAT. Who was OMAT? Omat was an ex-police inspector also, in fini sa akoz mwan, mon ti sorti pour mwan al fer relief La Digue, pour al relief li. Akoz mon pou baz mon levidans, ki mannyer mon'n ariv Praslin. Kot mon'n santi la mon stage, kot mon'n ganny viktimize. Be sa lensidan avek sa bann dimoun La Digue, ou santi ti annan en lenpak lo ou viktimizasyon? Akoz la ki mon bann semen ki'n konmanse pour mwan, ler mon'n ariv Praslin, mon'n antre dan sa state. Akoz nou pa la pour pran lapreferans pour Pierre Paul Jacques Barthélemy. Lapolis i la pour met lape. E ler ou ti met sa bann boug dan kaso, Mon'n fini rezoud sa problenm once and for all the same day. Within 4 to 5 hours, mon ti fini termin gos drwat, drwat gos. Pa met zot dan kaso? Mon ti met zot dan kaso, mon ti dir lekel ki annan plis problenm. Mon ti pran sa enn ki paret i pli agresiv ek Ti Pierre, mon ti met zot toulede ansanm, mon dir lager. Ler zot in fini lager, dir mwan. OK, zot ti lager. Zot ti lager. Mon ti pran pake pwason zandirit, mon ti met anpandan, akoz ti pe fer ti biznes underground pour touris. Midi pe sonnen, kliyan i laba, napa manze. Ler zot ti'n pare, zot ti dir, "Serzan, nou'n pare pour nou donn lape." OK. Mon ti donn zot en gro telling off, mon dir zot fransman pour dir, ozordi dernyen zour, konman la premye zour ki Ti Pierre i annan problenm, ou menm ou Ti Pierre si ou annan problenm, mon kordgard i la, vin raporte lekel ki annan problenm. Menm zour, menm dat, tou keksoz in fini, e li, mon bliye, zandirit pa ti oule sorti dan cable. Mon ti defons laport cable, mon ti pas la. The same day, mon fini ek sa problenm, e zot menm zot in aksepte sa problenm pa ti devret arive. Zandirit zot de Maston St Ange, i paret de kouzen, e Ti Pierre li ti napa sipor. Lekel ki ti lager, Dirit ek Ti Pierre? Zot tou sa la, be prezan li osi, nou, ki nou pou fer? Nou osi nou annan drwa. Nou osi nou lib. Ki mannyer nou pa pou marse? Li osi en biznesmenn. So apre zot in ganny large, pa'n fer diskisyon ankor. Eski ozordi in fini, a? OK, so apre sa? Dezyenm keksoz mon ti La Digue, ti annan en pti pe vol ti pe pase, la Source Argent. Anvoy gard ale pour al sa sispek, sekreter L'Union Estate, ki anba komann Grégoire Payet. Gard i ale, i tournen, i dir koumsa, sekreter i dir gard koumsa, Msye Payet i dir gard napa drwa antre lo propriyete kot son travayer pour disturb son travayer. So, i pa ti les zot rantre? Mon dir sa gard, mon dir, konman mon pe dir ou, as from today la, mon ki serzan dan sa kordgard, tournen al fer ou louvraz. Tourn L'Union, al aret mwan sa sispek vin avek isi. Tournen. Konnen, Msye Cecil, annou sey reste focus lo, akoz la nou pe al. Non, be akoz sa de issue ki mon'n transfer pour vin Praslin an. Nou pe lo voye konmsi olye al. Wi, akoz sa premye ti sa, dezyenm issue, mon pou transfer any moment. Ah, OK. Konbyen letan ou ti fer La Digue? And how long were you on La Digue for before you were transferred? Mon'n fer, mon en pe bliye. 1 an, 2 an? Non. 2, 3 mwan? Mon'n fer de, pa bokou letan. Mon pa ni menm mazinen si 3 mwan, si 6 mwan, akoz mon ti vin lev Msye Dogley, Baie Ste Anne, ki ti annan preski menm issue. OK. So, kekfwa 3 a 6 mwan. Wi, apepre, selman. OK. Well, by the way, dan investigation zot pou fer, zot pou war konbyen letan mon ti fer. Akoz partou kot i annan sa bann keksoz la, mon transfer, mon ale, mon ale. Finalman, la mon pou ariv lo ki'n arive Praslin. E ou mazinen akoz ou ti en pe konmsi met lord ki zot... Non, be le problenm se zot konnen pour dir, kot i annan sa bann dibri, kot i annan sa bann hooligans ki i annan sa bann soz la, se Cecil pou ale. E mwan mon'n montre zot pour dir, I am the one who can deal with hooligans. You would deal with issues independent of any political consideration or influence? No, no. I do my job. I don't interfere in any politics. I am the person, I am a police officer for the public, not for political parties. Well, that's probably not a good thing at the time. OK, so prezan ou'n ganny anvoye Praslin. Mon ariv Praslin. Ler mon ariv Praslin, mon tonm dan menm kategori ankor. Eksplik nou. I ti'n ariv, mon pa konnen si dezyenm zour, trwazyenm zour, mon ti dan kordgard Baie Ste Anne. Mon ti ganny en call avek head teacher Baie Ste Anne. Konmkwa ki manrmay pe ganny enteronpe. Dimoun pe zoure kanmarad. Obor lekol, obor, wi, obor lekol Baie Ste Anne. La mon ti sorti dan kordgard, mwan, mon krwar avek en lot gard. Deryer sa madanm in montre mwan, mon krwar head teacher ti montre mwan direksyon kote problenm i ete. Se la ki mon'n al konnen kot manman Antonio Morin, kot the mother of Antonio Morin live. His father was there. The mother of Antonio Morin. And his father also was there. I annan kankan antre zot, one guy on top on a mango tree. Frank Marie. One guy called Frank Marie. On the mango tree. Antonio Morin avek Pierre Morin, ti fanmir sa? Fransman pour dir, Madanm Purvis, I can't say whether they are family. I cannot say. Okay, don't worry. Okay, so, ler mon vini, i annan words pe ganny exchange, ki paret Antonio pe defann son manman, kot sa Msye Gaston Morin, i paret li, i tonton Msye Morin ki ti komisyoner. Mon krwar son non i apel Gaston, papa Antonio. Mon krwar zot in kite. Papa Antonio i apel Victor. Victor, en zafer koumsa. Selman, i sipoze li ti la. I ti la avek Frank Marie. Fransman pour dir, mon demann zot ki problenm ki annan la, ki sa madanm pe ganny enteronpe, ensilte. La manman Antonio, i dir ek mwan konmkwa ki i fatige dan problenm avek sa msye la. Victor, mon konmsi, parey mon krwar in dir. Prezan mon desizyon, mon desizyon ki mon'n pran, mon dir Frank, mon dir Frank desann dan sa pye mang, i pa oule, mon ti tir de kros anler dan pye mang. Ou ti saboul li? Mon ti saboul li, wi. Akoz i paret li fonksyoner ki, sa mon ti tir de kros anler dan pye mang. Wi, me ekout en kou. Ou dir nou Antonio Morin osi ti la. Wi, Antonio ti la devan laport kot son manman. Son papa ti la, ek Frank. Zot ti reste zis lot kote semen, vizavi Non, zot ti dan premises kot pye mang, lakaz ti en kote, prezan kot zot ti dan lari, zot pye mang i paret ti dan lari. Wi. Prezan de problenm, aksyon mon demann sa madanm ki pe arive la, sa madanm, manman Antonio, i dir i fatige dan problenm. I paret pour dir sa issue, Msye Dogley ki mon ti vin lev li, ti'n fer depek sa. E ki sa, lekel issue ki ti annan? Fransman pour dir, mon'n vin zwenn li, parey mon pe dir ou La Digue, Praslin mon'n vin zwenn menm issue. Selman la, se mon ti fer menm aksyon ki mon'n fer La Digue, menm aksyon, parey. Me ki ti problenm? Se provokasyon, mon krwar, papa Antonio in kit ek manman, se vwala zot problenm. Me, OK, ou nonm nou de fanmir. Wi. Morin. I paret Frank Marie. Frank Marie, mon krwar i dalon avek papa sa Antonio Morin isi laba. Mwan, mon pa'n al an detay, zis mwan, mon'n anmenn lape pour fini ek sa bann problenm. Mon dir zot, si zot konnen pour dir sa i koumsa, al pourswiv zot kes sivil. E mwan, mon'n anmenn sa lape la, mon ti lev tou sa trwa, mon ti met dan kaso. Enn ti al Grand Anse, de ti reste. OK. Lekel trwa, Frank Marie? Frank Marie, Antonio, avek sa lot la. Ek papa Antonio, Victor. Wi. OK. Sa ve dir ou ti fer zot Sa madanm, li pa ti ganny met dan kaso? Sa madanm, non. Antonio tou ti al dan kaso li. OK, sa nou ganny sa zistwar la. E ler ou ti met zot dan kaso, eski ou ti dir zot ou pe sarz zot? Non, mon ti dir zot koumsa, mon'n met zot dan kaso pour gard lape. Mon pou gard zot dan kaso pour 24 erdtan. Si zot ti anvi fer kes kont sa, akoz mwan mon'n konsider sa konman en civil matter, e mwan mon'n met zot dan kaso konman en breach of peace. E pandan letan ki zot in dan kaso, menm issue ki mon'n dir zot, mon ti demann zot konbyen letan i annan sa issue. Repons ki mon ti gannyen avek Antonio, Antonio dir sak fwa i al lapes, i kit son manman, son papa i vin fer problenm isi laba, isi laba, isi laba. Alor sa ti matrimonial issue. I zot problenm antre family issue. E pandan letan ki sa aksyon ganny pran, Msye Didon ti ankor la li. E zot osi, ou ti dir zot lager antre zot? Mon dir zot lager la, la enn fwa pour tou la, lager la. Sa ki bat kanmarad, dir mwan. A new way of policing the community. Apre ki ti arive? Finalman, mon tann laba, dir, OK, Serzan, nou pare pour nou donn lape. Nou demann leskiz pour sa. Pa pou ariv ankor. So, apre ou larg zot. En pti moman. E apepre 30 minit, telefonn i sonnen. Mon pran mon telefonn, mon reponn. Msye Jean Larue i call stasyon. Larry. It's Larry. Jean Larue. Yeah, yeah, LARU. I ti superintendent li. I demann mwan ki pe arive Praslin. I ti baze Mahé li. I ti baze Mahé li. Ok. Li menm ki ti sa CID. Li menm li, a. Apre, la kot mon problenm pou vini, ki Valmont vin anvair mwan la, li. I demann mwan ki'n arive, mon dir, be, dan nenport ki moman, Msye Lenspekter Didon i ava donn ou result. Akoz ler zot fer meeting, i dir pa bypass. Mon pa kapab bypass mon sef pour mon donn ou lenformasyon, se mon sef ki pou donn ou lenformasyon. Chain of command. Pardon? Ou ti pe swiv the chain of command. Egzakteman. I can go by, mon pa kapab bypass mon sef. Akoz zot pou sarz mwan. Se, pandan mon dir, Msye Larue, mwan fransman pour dir, taler, nenport ki moman, ler mon'n fini fer mon par, mon aksyon, Msye Didon i ava donn ou tou lenformasyon, what action, mon a fini ek sa, mwan. Mon ti pran tou le trwa, mon trwa dimoun ki dan kaso, mon dir zot, lekel ki zot annan drwa anmenn zot case Ankour, si ou konnen sa pe fer ou sa, sa pe fer ou sa, zot ti kapab anmenn kanmarad sivil Ankour. Manman Antonio osi, mon ti dir li parey. So, mwan mon ti press lo papa Antonio, mon ti met devan li pour dir, si zot in konnen zot problenm, whatever, envite, toulede i en pe aze, Antonio i pli for, i kapab ariv en murder ant papa, manman, piti. Frank Marie, mon ti met devan li, mon dir li, ou napa nanryen pour enterfer dan problenm papa, manman, piti. E fransman pour dir, pandan letan ki mon'n fer sa aksyon, mon obzervasyon pandan few days, mon'n war pour dir keksoz in bos plat, mon kapab dir. Konbyen zour zot ti reste dan kaso? En nwit. Ok. En nwit, si mon pa tronpe, en nwit. E mon krwar pour dir, si mon ti'n fer keksoz mal, Lenspekter Didon ti ava overrule. Mon mazinen en nwit, si mon pa tronpe, ouswa kelke, selman aksyon ti ganny pran. Nou pa'n al ankour, selman mon'n fer mon par. Ou ti sarz zot konmsi? Non, mon pa ti sarz zot, non. OK. Mon ti larg zot avek en strong warning. E mon ti dir zot mon pou monitor zot, at any moment, zot pou responsab zot sarz. I pa'n ariv dan public place, me selman ti lo zot private property. OK, prezan ou dir nou, ou ti Praslin ler sa ti ariv, sa lensidan avek Pierre Louis. La, wi, la, mon pe vin la, la. OK. Akoz se la ki mon viktimizasyon, ki Msye Valmont ti vin ranplas Didon. Se Jean Larue, se Larue ti annan problenm ek mwan depi dan Kordgard Cascade. Msye Valmont i annan problenm ek mwan depi dan Kordgard Santral, mon ti zwenn li pe fer makro avek Msye Ponway. OK, ale. E mon zwenn li, mon ti serzan Cascade. Mon zwenn li, i pe dir mon ti'n al sers mon defen granmanman Lasose. Mwan mon ti responsab Cascade. Mon zwenn li, dir, a, sesi, ta, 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 mon ti fer problenm ek li devan sa sef. I pa ni ti staff serzan, i ti serzan Anse aux Pins, mon serzan Cascade. Li ti ganny son transpor pour li okipe, mwan mon ti annan mon transpor, mon overrule mon distrik mwan. Mon pa pran lord ek li mwan. Ale, rakont nou ki ti pase Praslin. Le problenm, ler, pandan letan ki mon'n Praslin, Gaëtan Didon ti'n al kors Langleter. Toudenkou, zanmen mon'n ganny okenn avertisman, ni mwan avek mon gard, konmkwa ki annan lenvazyon pe arive Praslin. Zis Valmont i vini, son revolver dan son leren la, zis nou ganny dir kit Kordgard. Larme in fini vini, konmsi mersener la. Prezan mon dir, be, ki'n arive? Prezan mon get mon de gard, pandan gard trwa la in panik, i annan ti kapab tonbe prezan. Mon dir, be, ki'n arive? I dir, nou pe transfer. Mon dir, transfer pour kwa? Prezan mon reste ebete, e ki'n arive? Nou pe transfer. Prezan pe transfer, nou pa konnen kote nou pe ale, dan ki nou pe ale. Valmont i antre andan, prezan mon war Kaporal Hoffman ki antre, i dir mwan hand over lo Hoffman. Prezan, be ki'n arive? Prezan mon demande, be kote mon pou al reste? Mon pou al reste dan barak Mont Fleuri. Mon dir, de ki la? Mon al dan barak, mon dir, mwan non, pa pe ale. Jean Larue ki pou dir mwan, Msye Larue. Mwan, mon annan mon fanm, mon annan mon piti, mwan. E ki ler Msye Larue ti antre ladan? Non, be i bezwen, li ki'n donn lord Valmont. Valmont i vin lev Didon, prezan kot sa bann dife ti'n pran lo airport. E la ou pe sot. Non, be akoz dife ti'n fini pran pandan letan ki sa boulversman vini, ki mon pe transfer. Nou pa konnen sa, fodre ou dir nou. Wi, la, be, OK, sorry. Be wi, dife in pran lo airport, Grand Anse. Mon krwar son lannmen menm apre dife ki nou pe ganny transfer. Be dife pa'n pran Baie Ste Anne, dife in pran Grand Anse. Me pourkwa ou transfer nou ki sa platoun gard ki ti Grand Anse, e ou menm ou zot laba Grand Anse, zot osi zot ti devret transfer. Si nou pa efikas. Apre kot mon revolver in pase, Amantal ganny tape dan ber Adrienne, ak mon ti ankor. Lekel ki ti ganny tape? Msye Amantal, ek dan ber Adrienne, Port-Louis, tousala. E mwan menm mwan ki'n atenn sa scene avan mon ale. Konmsi tou. Ou peut amenn en pe dord konmsi. Non, avan mon transfer, wi, eskiz mwan, eskiz mwan, eskiz mwan. Wi. Ler nou pran en sekans, nou fini avek. OK, wi. Ou pa kapab pran de, trwa, nou met ansanm, apre ou al aryer, ou al devan. Non, mon konpran prezan. Konnen, i telman keksoz ki'n tap mwan. Wi, wi, mon konpran byen. Fors sa bann issue ki'n vini la. Wi, me se konmsi mon pa konnen ki mannyer tou sa la. Ou konnen, i tro melanze. Ki mannyer tou sa la in vin ansanm. Selman mon la, mwan ki'n atenn sa sin rivolver. Ki nou ti a kontan si ou ti kapab fer li. Se ou dir nou an sekans. Wi, wi. Lekel ki ti arive avan, dife oubyen... Ti annan dife. Dife, mon krwar son kelke aswar. Mwan menm, mon, Msye Green, mon pa recall. Selman, ler rivolver, mon krwar mwan menm, mon ki ti al lo sa sin kot rivolver ti ganny pete, Msye Amantal. Mon krwar mon ti al enspekte li, in dir ou li lopital Baie Ste Anne. Lekel ki ti annan rivolver? Se le problenm, i paret Msye Adrien. Non, me lekel ki ti annan rivolver? Amantal oubyen Danber? Danber, i paret Danber, ki mon'n konpran. I paret mwan, mon'n konpran mwan. He said Valmont came with a revolver, but that was another incident of a revolver where Danber Adrien apparently shot Amantal L'Espérance. Yeah, this was on the public road before I transfer. Se sa menm fodre. Yeah. Konnen, fransman pour dir, Msye Green, sa ensidan konmsi ki'n arive, konmsi pour mwan antre dan sa state ki, sorry pour mwan, miss en pti bout, akoz ensidan rivolver in arive, se apre ki mon'n ganny packed, nou'n ale. E sa lensidan rivolver, se ler Msye Danber Adrien ti tir rivolver lo Amantal L'Espérance. I paret en zafer koumsa. Sa ki ou pe dir, OK. Konpran? Ou ti al lo sin. Apre mon'n al lo sin, pour mwan al enspekte sa, e pandan sa bann ensidan, pa tou aksyon konmsi ki mon'n ganny sans fini konplet. OK. E Danber ti ganny sarze? Non, non, sa mon pa pou kapab dir ou, akoz se la ki kelke minit, mon'n pack, mon'n ale. Me ou ti 16 an, ou ti ansarz fer lenvestigasyon? Non, non, non. Msye Green, konpran mwan ou. Pandan sa letan dife en bout, rivolver in pete, injury in arive, se dan kelke lenstans, Zinon mon krwar ki ti anmenn larme, nou pe fini. Lekel ki ti anmenn larme? Zinon ki ti anmenn larme. Zinon was an army boat. Ya, e mon kouzen ki ti skip, li ki ti ansarz, e menm li ti threaten mwan, ti dir mwan si in ariv ater, i ti'n shoot mwan. Me, Msye Cecile, eski dife lo airport e sa shooting, Msye... I paret pour dir sa issue la, Madanm Parvis, i paret sa issue ki'n arive, ki'n blow up en kou an gran, ki lapolis in ganny konpann mwan avek mon platoon. Se, i paret issue ki'n arive, mwan ler mon'n ariv Mahé ki mon'n okouran Antonio, sa tim ki Gaëtan Didon ti dan son frekantasyon, son group, Ti Bèrose, sa bann dimoun ki'n ganny bate, se bann zanmi Benjamin Pierre-Louis. Sa pa, ou pa ti konn sa letan ou Praslin, ou ti vin aprann sa Mahé? Mon'n konn sa ler mon'n fini ariv Mahé, mwan ki bann la in ganny bate. Sa i vedir ou pa ti dan kordgard ler zot ti ganny bate? Non, mon pa ti la mwan. Sa i vedir ou pa kapab donn nou okenn evidans? Mon pa kapab donn zot plis sa apre ki mon'n tande, selman sa ki mon pe anmenn devan zot, sa en fondasyon, where this problem start. Wi, be ou konman ou ganny viktimize apre sa? Mon viktimizasyon se akoz sa problenm Antonio Morin ki mon'n met dan kaso. Prezan Msye Valmont, li son rankin ki i ti annan, akoz i konnen pour dir Jesle avek Gaëtan Didon parey li siport son Simeon, i konnen pour dir mwan, mon the best sergeant, i mwan i konnen akoz mon'n fer problenm ek li dan kordgard Cascade e anvil. Se par lentermedyer Msye defen Jean Larue, se Msye Valmont, se sa rankin ki'n garde, ki'n fer mwan soufer akoz i ti tret mwan konman sivilyen, mon pa ti konnen son garson ki ti dans devan mwan, mon ti dan konze, mon ti dan loto lwe, i ti fer gard Grand Anse aret mwan. Mon al La Digue ankor, mon ti ankor dan konze, i fer en boug pe vin lager ek mwan pour nanryen, zis mon ti ganny en call, i dir mwan, Jesle, gard pe vini. Mon ti war msye pe taye mwan. Akoz mon pa'n fer nanryen, mon dir ou war mon fanmir. Se Msye Valmont i servi Simeon pour vin deal ek mwan. Simeon was the lance corporal, I was a sergeant. E menm mon isi, avan mon transfer, in servi sak lance corporal pour vin donn mwan lord. Mon dir, tournen. Ou pa... Ou santi Msye Valmont ti annan rankin? Wi, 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 swear beyond God. Be akoz? Se le problenm, i vwala, akoz li, i get li, i konnen mwan among the best serzan li. I konnen mon pa en dimoun ki coward. Partou kot mon'n ale, mon'n ganny koupe pti las lo semen piblik, mon'n al tir larme pe lager gard avek fizi. I konnen pour... But wouldn't he encourage that? He was a more senior officer. Wouldn't he want the best police officers working with him? Mr. Valmont was a sergeant in Sopin. I was a sergeant in Cascade. So you were the same Same rank. Ranking. So but I thought when he went to Praslin, he went as the regional commander. He was the regional commander for Anse Royale. Mr. Valmont knows Cecile was Anse Royale. I was transferred to Mont Fleuri, again, La Digue, everywhere. Pour ganny en transfer dan lapolis, i pa kapab en dimoun dan CID ki pou transfer en dimoun ki dan regular duties. Mr. Green, honestly to say, tro bokou issue I want to say. Tro bokou issue. La, mon kapab met devan ou. Mon ti ganny reselekte pour tourn dan gard, 2017. Kan ki ou ti kite gard? Mon fek kit gard 2009. Mon retournen, mon ti ganny selekte, mon retourn Anse Royale, mon fer 3 years. Mon pou dir ou en issue, si ou dir mon ganny reselekte, savedir ou ti'n ganny deselekte avan. Non, mon ti, fransman pou dir, fransman pou dir ou, Msye Green, mon ti sove. Mon ti sove. You quit. You quit in 1989. I escape, pandan letan ki sa issue ki mon fer fas avek Praslin, mon ti ganny apele son lannmen, Jean Larue, ki ti kriy mwan, dir mwan, "Jessley, nou pe transfer ou Takamaka." Msye Green, mon ganny pact, mon ganny pact avek tou mon zofisye, ou pa met mwan asize pour ou dir mwan, where did I do wrong? En? At least, you need to pull me in front of you with my officer to tell us where we done wrong. Why you want to transfer me in another place, madam? Ou ti annan konbyen zofisye ler ou ti pe ganny transfer Praslin? Ou ti annan konbyen zofisye anba ou komann? Sorry? Ti annan konbyen zofisye anba ou komann? Mon ti annan, well, ti annan various, Praslin, mon ti annan partou. Konbyen apepre? Apre, mon rapel Cascade, mon ti annan. Non, non, ler ou ti ankor Praslin. Praslin, mon krwar mon ti annan de, ti annan Msye Hélène, ti annan Msye Doglé. Ki ti ganny transfer ansanm avek ou, akoz ou dir ou team avek ou. Wi, pour mwan, konman team. Akoz byen konnen konbyen zot apepre. Wi, wi. Lontan, mon mazinen, me selman. Selman, mon bliye, ti annan trwa, ti annan de. Selman mon konnen Msye Doglé, Msye Hélène, ti avek mwan. OK. Akoz mon krwar nou trwa ki ti ale. E lafason konmsi ki mon war Msye Valmont ti tir revolver ek mwan dan kordgard Baie Ste Anne. I ti tir son revolver, akoz mon ti demann li kestyon. Ki'n arive, why? Konmsi lafason Raymond Desgouttes, mon pe montre zot ki mannyer i ti azir ek mwan, konmsi nou mersener nou. We are not a government employee. Nou ti mersener ki'n kree problenm. Mon ti kavannen, mon ti get mon de gard. Vreman ti antre, vreman ti al fini ek li, mwan. Ler ou dir tir revolver, sa ve dir kwa? In montre ou, oubyen in menas ou? Wi, i tir son revolver, i tir son revolver, i konnen mon pe vini li. I tir son revolver an krwayan ki i pe fer mon per, be plito i ti'n shoot mwan. I montre ou revolver? Wi, wi. Ya, plito i ti'n touy mwan, akoz mon ti pe al touy li. Akoz this is not the way to treat. I am a police officer with the rank. You are mon senior, ou'n vin pran sa, didon. So you need to dir nou pourkwa nou pe ale. But, I mean, mean, there is provision under the Police Forces Act to transfer people, right? Yeah, madam, it's normal to transfer, no problem. Yes, but you need to tell us what is really the consequences what we have made to transfer. We need to transfer with good faith, with respect. Don't treat us like we are mercenaries. I mean, at the time, the Commissioner of Police had incredible discretionary power, right? So this is the point I want to put. He did have incredibly, you know, and I mean, for termination, he just had to find you were no longer an effective police officer and have the president agree with that. Exactly. The point what I want to raise, to bring truly why Mr. Larry and Mr. Valmont is not the commissioner. Before transferring me, even you transfer me as a sack of coconut, commissioner need to deal with us from where we do wrong, Madam Purvis. Even Grand Anse Praslin, all those police officers need to transfer because the fire start from there. If they are more professional than me, okay, they need to have that telling off together with me because there's only one boss. Didon was not there. When Didon come back, you need to pull me. Napa nanryen, Madam Purvis. Madam, nanryen. This is why I really nervous. Gaëtan Didon in arive ziska Deputy Commissioner. Se si ti annan sa bann lenvazyon Praslin, se Gaëtan Didon, mon ti vin zwenn li isi Baie Sainte Anne Praslin pour vin mon bos ankor. Akoz mon fer letour Babilonn ek li, konman mon sef, mon travay. Ler Gaëtan Didon i vini sorti deor pour tou sa lenvazyon ki larme in bat sa bann boug. The information need to be there because Gaëtan Didon and Mr. Pierre-Louis were friends. Mr. who? Mr. Pierre-Louis. Ah, okay. Yeah. The problem is that whoever wanted to take the Shell station from Mr. Pierre-Louis, it's them who knows why Mr. Valmont has pulled Mr. Cecil back to Mahé. It was because, you know, they had problems with fires and they wanted to send, they didn't have any faith that the police officers that were there in Praslin were loyal to the regime or loyal to the administration. So they decided to get rid of you all because obviously you weren't finding the information to get rid of the fires, transfer you, bring in a new set that they had confidence in was loyal to the government. That's what it seems to me happened. No, no, madam, truly, with full respect I have for everybody, even Mr. Valmont, truly, I feel unhappy. Madam Purvis, Madam, Madam McIntyre. Madam McIntyre, I tell you something. Mr. Valmont really affected me because of getting rank. I've been called by Commissioner Mr. Kami one day to come to his office. I go say, Mr. Kami told me, "Cecil, prepare yourself. I'm sending you back to Praslin to work with Mr. Valmont." Can you believe this? Konbyen letan apre sa? Apre kelke letan, zis mazinen, Madam Purvis, you treat me badly when all those officers who get promotion from him, nobody want to work with him. He call me to work with you. Come on. Yeah, I mean, the problem is we don't have really jurisdiction over, you know, personally motivated, you know, disputes or attacks on people. Our jurisdiction is, our mandate is related to the coup, right? So in your case, if it was disloyalty to the political regime that led to your transfer and you were discriminated on political grounds, you might have a case. But if you're telling us it was just the personal animosity of Mr. Valmont that caused all your problems, we don't have any, that doesn't fall within our mandate. Okay. We don't deal with personal disputes. It has to be related to the coup d'etat, things that are related to the coup d'etat. And the police force had a strong allegiance to the government that took power with the coup. So cases, a lot of cases come in because people were discriminated against because they didn't personally have that allegiance to the government, or they were perceived not to have that allegiance, and that led to their discrimination, victimization, and termination or mistreatment. And they know that I'm truly supporting SPPF. I am a supporter of SPPF, not for political reason. When somebody is right, you need to get your right. Nobody can go above the law. Well, I think a lot of people thought they could, right? I don't think the rule of law was in any way established in the country at the time. And, I mean, you know, you talk about throwing people in jail and things like that. I mean, you know, some people could come to us and say that you took them and threw them in jail. There was no reason to do so. You didn't read them their rights. You didn't advise them of their right to get a lawyer, et cetera, et cetera, et cetera, right? But, madam, I accept what you're saying. What you're saying is that the law, no need for us, let's say, for example, there's a breach of peace in a society. So, on several occasions, things has come, warning has been given, nothing, nobody want to respect. The only sort of solution. Yeah, I mean, we hear it time and time again, you know, as a management measure, you know, to try and get the desired result, you know, certain restraining or physical measures are necessary because people just don't respond. I mean, we've heard that in many, many, many cases. Yeah, you're right, madam. What you're saying is true, because somebody is right. If the police don't like you, you go in cell. It's true. But me, I don't care. If you want to sack me, you sack me, but I want to bring peace. No matter what political reason you see, because I deal with Colonel Ti Claude, I deal with Colonel Marengo, I deal with them. They come inside the police station with revolver to threaten this officer is a Superintendent Grand Anse Praslin, Jean-Paul Ernesta. I deal with Chinal Marengo. I think what you're telling us is that you exercised your functions as a police officer without discrimination on political grounds. Exactly, madam. And if you did that at that time, then you were not a good police officer, according to the then Commissioner of Police, according to the government authorities, because police officers were meant to be loyal to the government, collecting evidence against people that were disloyal and sharing it and doing all those things. And if you weren't doing that, then you weren't really somebody that they would want in the police at that time. When they, I could say they torture me, then you ask me to transfer to Praslin again, what you want with me? So, ki ti arive letan ou ti ganny retournen Mahé? Mon ti ganny anvoye kordgard Mont Fleuri, preske dan barak. La mon ti pran mon desizyon, mon pa ti ale. Mon ti, sa, mon ti retournen, mon pa ti al Takamaka, mon ti retournen. Mon krwar ti anvoy mwan Mont Fleuri Santral. Ya, mon'n bliye ki stasyon. Prezan ler Msye Camille i call mwan, Msye Valmont, personn pa'n vin travay ek li ankor, tousala in ganny rann ale. I ganny lanvi pour demann komisyoner, sel dimoun ki vin travay Praslin se mwan. Ti fini promot mwan, mon, plito mon gard ou, mon ti dir, fran mon ti dir. Mon ti dir, dir Msye Valmont, sir, pran sa ran, met lo son madanm ek son piti, mwan non. Fransman pour dir, mon ti pran desizyon pour mwan, mon ti ganny transfer kot lanvironnman, la mon ti ale, mon ti tir mon pake, mon ti ale. Konmsi, ler mon'n tande sa ta problenm ki'n pas, bann boug ganny bate pour nanryen ki'n sot dan kannal, menm yer mon'n plere lasose Baie Ste Anne, kot bann dimoun ki'n sot dan delo isi laba. Mon prop kouzen i kot Roche Bouquet, Msye Green. Mon kouzen i dir ek mwan, si ti'n ariv a tan Praslin, ti'n bez mwan en bal. War, laverite, mon swear beyond God, ler mon get mon kouzen, enn mon zanmi menm ki pe skip Zinon, i kot Roche Bouquet, zis grenad devan mwan, zis mon lev lizye, mon get La Digue, mon war mon manman ek mon papa, mon get mon de gard deryer, mon get mon kouzen, mon ti pe al fini, mwan. Vre mon ti pou fer sa aksyon. Ti met ou dan Zinon pour anmenn Mahé. E wi, nou ariv Mahé dan fernwar, nou pa ni konnen kote nou pe ale, ki nou'n fer. Nou pa ni sivilyen nanryen, e zanmen mon'n ganny asize pour mwan, pour dir mwan ki mon'n fer, so mon pe anvoy mwan Takamaka. Ou bezwen dir mwan, ou bezwen donn mwan en telling off si mon'n fer keksoz mal. Ladan menm pour request mwan pour donn mwan promosyon ankor. Sa ki mon mekontan, Msye Green, ler i ti donn levidans isi, i ti dir koumsa, i pa konnen ki mannyer sepa larme, mon krwar, in fer pour ariv Praslin. Si pa mistaken. Ler mon ti gele ki war mwan, mon ti vin rann lapel la pour li retournen. E mwan, I want to know kote sa lenformasyon i sorti ki mon'n ganny trete parmi the bad avek mon platoon. Nou anvi konnen, akoz pandan letan ki mon ti Praslin, i annan spy ki anmas lenformasyon, ti Timothée, Timothée Sinon, si mon pa tronpe. Se ki mannyer zis mwan avek sa. Ki mannyer i apele sa ki ti spy? Timothée Sinon ki travay ek SB. Be si mwan, mon anba komann Msye Valmont, Grand Anse Praslin, sa bann gard Grand Anse Praslin, nou en same police officer. Be si mwan mon pe transfer tou mon team, be Grand Anse Praslin osi bezwen involve ladan. Akoz nou travay an kolaborasyon, nou letan nou lo en zil. Praslin, La Digue, nou ansanm, anba en sel kaptenn. Be ki mannyer dife in pas Praslin, problenm in ariv isi, selman zis mwan ki transfer avek sa de gard. E nou, zanmen nou'n ganny okenn meeting, okenn telling off, zis nou'n sorti. Be ou anvoy mwan dan distrik, ou pa dir mwan pourkwa ankor? Ladan menm ou demande pour mwan vin travay ek ou? Msye Cecil, eskize, konmela ki ou fer, ou travay? La mon fek travay, mon ganny plas sekirite Praslin. Konmsi ler mon fer trwa, konmsi depi zour sa msye in vin koze la, mon telman afekte moralman, konmsi i pa'n dir keksoz ki laverite. Pourkwa bann dimoun i ganny bate? Pourkwa? Se en serten group dimoun Praslin ki ti anvi pran sa sel ek Benjamin Pierre-Louis. E Benjamin Pierre-Louis, mwan mon konn li pandan letan ki mon'n ariv Praslin. Konbyen letan ou ti fer Praslin? Me Madanm Purvis, mwan menm, mwan mon pa ni recall. Selman, Enn de lannen ou? Non, non. Pa menm. 3 mwan, 6 mwan parey lo La Digue? Oubyen se en pe pli long? Apepre. Mon aksyon in vin pandan, mwan menm mon bliye, mon pa ni fer menm 1 an. A, OK. Konmsi, fransman pour dir Praslin ek La Digue nou la, nou. Politik pour mwan, i pa nanryen, mon pa war li en keksoz ki i annan pour fer ditor Pierre Paul Jacques. Politik i la, selwi ki kontan son parti, i swiv son parti, sa ki kontan lot, i swiv lot. Se nou pa kapab vin koz mansonz, afekte en dimoun, bat en dimoun, akoz politik. Non, mon pa enn sa bann dimoun. I kapab en mazor, i kapab komisyoner in fer son lofans, mon pou deal ek li. Prezan Prezidan ki a pran sarz pour deal avek komisyoner. Mwan, mon dimoun ki mon get lalwa dan son konteks. Mon pa kapab les Prezidan sout en dimoun dan semen ki napa personn pour pran aksyon ek li. Lekel ki pou pran aksyon ek li? En pti klarifikasyon. Ou dir nou ti sove. Wi. Sa ti kan apepre sa, kan ou ti sove? 89. 89. Ou sove, ou sot dan lapolis? Mon sove, mon ti ganny travay, mon ale kot lanvironnman. Selman dan ou file, an 2018, ou ti ankor dan la... Apre, mon ti ganny reapele Rafal term eleksyon. Avan, wi, mon ti 2018. Wi, mwan 2018 isi. Wi, 2018, prezan mon ganny viktimize ankor. Komisyoner i anvoy mwan fer legzamen. Ou donn mwan mon let konmkwa ki mon serzan, kelke mwan apre ou donn mwan kaporal, ou pa dir mwan pourkwa. Ler nou ariv devan laport, nou pe sorti, mon dir, "Sir, thank you." Mon dir, "Be, I will go." Ou pa kapab. Ou fer legzamen serzan, apre ou vin kaporal? I donn mwan kaporal, ou pa donn mwan ni en referans pourkwa ou depromot mwan. Ou pa tro konpran mwan. Ou pa kapab fer legzamen serzan, apre ou vin kaporal. I donn mwan let konmkwa mon serzan, ou'n anvoy mwan fer legzamen. Be si mon pa'n pas, ou pa kapab donn mwan let mon serzan. Me la i dir ou pas. Egzakteman. Ou donn mwan kaporal. Selman i pran de boulon, i donn son dalon lenspekter. Be pa vo lapenn. Akoz ou konnen mon bon. E menm ler ou gard mwan, ou dir mwan, "Jesli, this is not your rank," ou rann dan store, pli tar ou a, be, who I am? Who I am? Ou donn sa ki bon, pli bon ki li, lenspekter, mwan ou donn mwan de bar, ou pa dir mwan pourkwa? Be how come? How come? Ozordi nou pe koz quality service. Pei dan lepase in tourn deryer akoz the wrong person is in the wrong place. So, ou pli bon ki mwan, se ou ki pou train mwan. Pa mwan ki pou train ou. Si ozordi nou'n ariv dan sa kategori dan nou pei, en? Selwi ki malen, ki devret train, mon 63 an, mon. Selwi ki annan profesyon, quality in mind to train nou dimoun. Nepli tan pour nou depan lo etranze. Nepli tan. Se i annan dimoun ki bon la. Mon konn ou depi kot lekol, mon konn Msye Green. Se ozordi, dan nou pei, bokou dimoun ki napa sa moral profesyonnel, li ki donn lord nou dimoun ki annan qualification. Without knowing, zot pe ale, me nou pou depan lo etranze toulezour. La COVID pe anvair tou. We going down. Ou fer mon ditor, apre ou dir mwan vin travay ek ou, kan ou konnen mon pli bon ki ou, ki ou le ek mwan. La ankor mon ganny pini menm ankor. Malerezman, Bondye ankor ed mwan. Mwan, toulezour mon koz ek Bondye. Se li ki'n fer son mistake ki bezwen peye. I pou bezwen peye. Mon'n tir larme kot pe lager gard. Mon'n ganny koupe ek ti las, napa personn ki'n dir mwan mersi, Msye Cecil. Ler mon get, mon pe ganny atake ek ti las, mon pe defann mon lekor, senk gard i debout, senk gard i debout, Msye Valmont pa i konnen pour dir si li ti anvi ouver roulman, i ti devret vin gete. Ti Praslin menm sa, Cascade. Ni en remersiman, Prezidan René ki anvoy komandos vin rode ki'n arive ek mwan. Zanmen lapolis in vini pour dir mwan isi laba. Selman mon'n montre zot pour dir mwan, mon en dimoun ki mon la pour defann piblik. Mon la pour montre lepep what is really the police officer. Nou pa la pour politik, nou. That might have been your biggest problem, right? That attitude of not being there for the politics. Sorry, madam? That, you know, you were meant to, police in that time were meant to be politically aligned. So that may have been your biggest problem, that you weren't showing that you were This is the problem, madam. Aligned. Yeah. Yeah, because what I know too much, I cannot go above furthermore. I annan en garson, i annan, sa i fer mon leker fer mal, i pa lo mon konteks. Nou ti kot Taifu. Defen Mr. So and so, i order guard bat sa boug in front of me for nothing. Nou ti lo bar koumsa. I dir, "Tchou la mon lisyen," lot sot lo sa boug, mon serzan Anse Royale, mon ti bezwen pas, mon ti so en kou la. What is happening now? E ou bat en boug pour nanryen, sa koz ou, mon dakor, ou, sa, se pa ou dan kad. Ou pa kapab tret imen koumsa. Ki dir, "Tchou la mon lisyen"? Tchou la mon lisyen. Me ti ki senn la sa, en, bat msye Souris, sa msye, i ankor dan, i asize kot li laba, mon, sak fwa mon pase, mon, it's not fair. Se mon krwar pour dir la ki mon ganny vit. Akoz mwan, mon fran, mwan. Me lekel sa dimoun ki ti donn lord? Be, defen Kilendo, divan mwan. Ti André Kilendo? Wi. A, ok. Akoz si pa ti mwan, zot tou, mon ti fer zot vin la depi son sa lari. These countries belong to all of us. Okay? You cannot give bad command. Today, the reconciliation, you still don't have the real evidence for what happened. We have a lot of evidence about Mr. Kalido and what he was up to. There's so many evidence to collect. We do have a lot about him and what he was up to. And he was definitely a strong supporter of the government. Prezidan Michel, i fer mon tourn gard son premye manda. Mon pe fight mon case ki la, ki la. I dir, sa ki la, akoz i still in court. Prezidan Michel, i dir, "Eski ou pe fer la?" Mon dir li, mon pe fer ou tourn dan mon gard. Si mon ti'n fer keksoz mal anver sosyete, Prezidan pa ti pou fer mon tourn dan gard akoz i konnen I was among the best. An 2018, sa? Non, avan son premye manda eleksyon prezidansyel. Si mon ti'n fer keksoz bad, en? Ki Nando ki ti dan komisyoner, zanmen sa msye in sa. Solman Msye Louis ti dir ek Prezidan Michel, Jesslyn fini turn back. En? Ki mon ete, ki mon'n fer? Mon en zenn manrmay, mon sorti kot mon fanmir La Digue, mon devoue. Mersener, mon ki ti komande Port Glaud. Mon serzan ti ansarz mwan, i pe kasyet kot li. En? What's that? Ki mon'n fer? Konmsi ler mon mazinen, Msye René i call 4 er keksoz, al lo 5 er, Msye René i demande li serzan. Napa serzan. Pli tar ki Msye Ina i call, i dir mwan, "Cecil, pran sarz mon distrik." Mon ti en senp, mon ti'n fek sorti training school, mon ti sorti ek Gaëtan Didon Anse Etoile, mon transfer. Mon pran mon lavi antye. Mon donn tou sa fanmir, ti annan de kan NYS. Ler mon get mon bann gard, ler Prezidan i dir mwan, "Cecil, mon pe anvoy wit komandos avek ou, ansarz mon stasyon." Konmsi i lev mwan. Prezan ler mon get mon gard, mon get zot, zis konmsi mon mazin pran tou lafreyer, met de kote. Sa de kan, kalkile nou manrmay La Digue, Mahé, Praslin ladan. Baie Ste Anne, Grand Anse. Fransman pour dir, a few minutes, wit komandos i debarke, annan enn pre pour kas son likou, en manrmay Praslin, en Zermen. Mon donn mon lavi, mon kriy zot, mon met zot la, mon dir, ta, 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 ta. Tel soz, tel mannyer, tel mannyer. Mari Madanm Gamasis ti milisya ti la, mon defen boper ti la. Mon lead, mon deal, mon dir zot ki mannyer nou pou travay, vre, nou'n fer sir ki tou dimoun i an pe, kalm. Mon solve sa sitiasyon. This is the way pour mon ganny mon serzan. Mon ganny mon serzan Cascade, Gaëtan Didon. Se this is the way ki mon santi pour dir lafreyer, Jesslyn pa pou pran. E si mon fer mal, deal ek mwan. E zanmen, e mon ni menm war en rapor, depi ler mon sorti Praslin, mon transfer, mon ale, ou anvoy mwan partou. Mon ti a voudra war sa rapor ki'n pase Praslin ki mon fer. Mon pa kapab vin aksepte ou ran, ou viktimiz mwan, solman ou kriy mwan pour mwan donn mon ran. Non. Mon bezwen en rapor ki'n ganny sinyen, ki ou'n montre mwan sa, ou'n donn mwan en warning, ou'n reprimann mwan. Ou pa kapab les mwan at large. Akoz i pa mars koumsa. Ou pa kapab pran dimoun ki tord, donn li sipor pour li fer tord ankor. E mon ti a voudra war sa, mon donn en madanm en fixed penalty en zour granmaten. Msye Savi, si i ti ankor la, i ti pou vin la. Mon donn sa madanm en fixed penalty, madanm ki annan franjipann drwat devan kordgard. Defen Gérald Charlette in mor. I pran mwan ek Gérald Charlette, sanse nou pa rod vye loto pour li. Mon napa problenm. Ki mon ti fer? Premye loto ki sorti kordgard, en pickup 9057, mon donn li son fixed penalty. Ou pe met lord, nou pe tyonbo loto pour li, be sa pickup i pour li. Mon donn li son fixed penalty, ki notice not to use anndan. Nou bezwen met lord anndan avan al deor. Ti pour ki sa pickup? Sa pickup ti tonbo drog, Msye Boniface ki ti ladan. Mon fer sa pickup tourn anndan. Akoz nou bezwen clean kot nou avan, nou pa kapab vini donn ou tiket ou osi, kan nou, nou tord. Nou bezwen, mwan mon dir fran, vwala. Msye Savi, en piblik ki vini fer konplent kont mwan, sa msye, i panik, mon dir li, be, sa msye fer konplent kont mwan, mon en gard, mon en serzan. Be, oli son, ler ou fer konplent, i annan en form ki ou ranpli pour fo lenformasyon, i donn lord pa donn mwan call. Prezan mon dir, msye, ou annan problenm. Fransman pour dir, mon dir, be espere nou a konn laverite, be sa zour, keksoz in deborde. Son madanm i travay lanmenm anler. Prezan mon ale, i fer kriy mwan. I dir ek sa madanm, sa madanm Frangipane, i dir sa madanm, menm sa fixed penalty, mon a fer son langet son manman, pardon, respe, fannen. I pa konnen mon la bor son laport li. Mon tann li. Msye Ina i dan mon biro, mon ouver laport, mon dir, lekel sa msye sa vi? I sote. Be eski i annan diskriminasyon dan lapolis pour fer mwan fer mon travay, mon fer mon travay, ou pini mwan? Solman li in fer pli gro lofans, Beau Vallon. Mon pa pou nonm sa issue. Solman li, i fer lofans, Beau Vallon. Solman personn pa fer rapor kont li, pa demisyonnen. Mwan, pour mwan fer problenm ek li, i demisyon, i fer mwan vin kaporal. Mon pran son matay la kot Ginou, mon pran de Guinness, mon bwar, mon met son liniform dan bwat karton. Mon anvi deal. E nou pa kapab koumsa. Ozordi si gete gard pe vann drog partou, partou, la gete, murder in arive dan kordgard. Pa dir murder, mon kapab dir li, a boug ganny bate. Only command. Vedir se li ki the wrong place. En? Se ozordi nou kanmi. Ou latet i gro. A small police force. A small population. Where is the power of command? It's a shame. I think they are making efforts, the police, right, to improve. They're doing new manuals and things. I know Teet Maron's been working with them. So I think they are making, and there are a lot more with their traffic camera, right? Yeah, but the thing that Mr., there's a guy just mentioned about the drug. Rene, Rene? Rene, Gayton Rene. My name has been mentioned again. In front of, eh? There's a guy from La Digue, a police officer handed over hashish to my cousin. Okay? I was there. I was in my taxi. I was in the toilet. I just heard my cousin call me. I say, "What?" When I open, there's a toilet bag about this size, full with hashish. This guy is a police officer. I know him quite well. He was working on La Digue. He threw his pistol and put in the mouth of a guy. I know him. I call Mr. Superintendent Musbe. I hand over the exhibit. Okay? The next morning I go to give evidence, part of it has been removed. No, what Rene has said is true. So I brought the case to court. I have the document is with me. Until today, we never, I gave 8,000 rupees my cousin to pay the lawyer. Until today, nothing. So I've seen NDA selling drug in front of me, the police also. What's that? How the country will move forward? How? No. No, it won't with, you know. I mean, there needs to be a renewed commitment on the part of everybody to the rule of law and abiding by it, you know. But people, if people can make profit and make their life comfortable and get away with impunity, are they gonna do it? What I want to add, I'm a citizen of the Seychelles. I travel a lot in my lifetime. I'm staying with the old people, with different type of people. I learn. I witness so many incidents. Everybody has a family. Today in our country, too many discrimination. So many people is crying with professionalism in their pocket. I don't know how strong is this institution, I could say, but it's the time for everybody to look deeply in the interest of our country. Akoz ozordi, kot keksoz i ete, COVID, tou keksoz i baze lo COVID. Me nou pa pou kapab krwar nou pou tir sa mask dan nou figir soon. Nou pa pou kapab. Ozordi ki nou pe trouve, Msye Green, mon'n Praslin 4 mwan, lapolis i pase kit sa bann dimoun Cote d'Or ater. Instead of going down, he's squeezing every day. Personn pa enterese. Se nou pe koz mask. Touris osi sipoze met son mask. La nou pe koz nouvo variant. Sesel nou pti. Akoz ozordi, li menm li, mon leker i fer mal akoz mon'n vye, mon'n fek ganny led, mon ti fini retournen la. Akoz sa presyon ki mon ti annan, dokter in donn mwan retirement, e la mon'n fini. E mon'n travay pandan 3 an, mon'n travay Anse Royale ankor. Mon'n mete sa strength. Be ler nou pe gete la, la issue, baze lo sa move konportman ki'n arive kot gard Mont Fleuri, piblik i konmans, mannyer nou dir sa, piblik pou perdi konfyans avek nou lapolis. The trust was lost a long time ago from the people that come before us. So it is going to be a process of rebuilding that trust. You have new leadership, you have a change of government, you have institutions, you have arrests now of police officers involved in drugs. So I think there's reason to think there's a light coming. But I'm an outsider, so I shouldn't really. It's my colleagues, right, who have the better perspective. Nou espere, wi, ki keksoz i amelyore. Well, mwan, mon krwar avek presyon, sa board, mon kapab dir sa board i serye, annan bokou dimoun ki anvi vin dir laverite. Akoz i annan bokou dimoun ki ankor pe plere. Bokou. E fransman pour dir, mwan, mon leker i fer mal konmsi mon santi kot pa pran politik pour anmenn dan day to day life. OK? Sa enn bann problenm. E parey nou dir ou komansman, ozordi nou, i fer 200 hearings ki nou'n fer. Yeah, i annan en serten zofisye larme, si ti ankor vivan, zanmen mon pou bliye sa, Madanm Purvis. Depen Guy Pool. Mon rapel, mon ti serzan santral. Mon gard ti vin tir mwan lo li, mon ankor pe dormi. En zour, apepre dan 10 er, problenm santral in tro bokou, gard i asize. Ou konnen, ler mon ti ariv, ler mon fini, mon dir, "Rann mon kar." Nou pran mon kar, ou konnen, mon fini fer aksyon, within 45 minutes, mon fini pran kontrol. Sa larme ki zot in fer, dan kaso mon fini, anpli vomi disan, vomi disan. Fransman pour dir, ou konnen, lannmen mon pa zize, gard i donn levidans kont mwan, i dir zanmen ti krwar Msye Cecil i koumsa. En lenstitisyon ganny pran par sivilyen, an kontan larme ki nou sipoze close. Defen Guy Pool la, i vin dan kordgard, i demande oli serzan. Prezan gard i dir li, serzan i la, i dir ki Cecil, prezan gard i dir li wi, i dir oli Cecil, i donn mwan ponnyen, mwan, Msye Cecil, congratulations, i dir zot pa. Konmsi, si tou dimoun ti parey sa msye, fransman pour dir tou dimoun i travay. Nenport ki dimoun, pa akoz ou bandi ki ou pa kapab ganny en louvraz dan sosyete. Se la ki ou pou sanze. Nou bezwen anmas ou. Nou bezwen anmenn ou, me pa akoz ou antre dan enstitisyon ki ou servi ou lotorite pour ou fer per lezot. Non. Konmsi, ler mon ti tann lanmor sa msye, i en keksoz ki mon ti sagren akoz this is the type of dimoun ki pou train. Parey ler Wachau anvil, zot ti dir de kwa Wachau. Be sa msye, mon debout koumsa. Mon war li ki fer, mon pe get li koumsa, i pa ni konnen mon gard. Mon ti training school, ankor pe train. Gard pe rod, pe taye ek li, taye, mon dir pas la. Yeah, no, we have to stop now. Fransman pour dir, mon koul le Wachau. Eski ozordi le Wachau nepli tann son non? Nou pa ni konnen lekel le Wachau, anefe. Sa, Nicolas. Mon krwar zot in tann non li. Se fransman pour dir, zour problenm. Konmsi sa, mon lentelizans, mon ti gard 20 an, mon al gard avek bann gard ki annan 15 an, 10 an. Msye Cecil, nou a dir ou bokou mersi. Nou napa ankor kestyon, mon krwar pa. E nou a kontinyen regard dan ou ka, nou a les ou konnen. Wi, selman. Ki ou ekspekte, konman? Mon ti a kontan sa msye, avek tou respe ki mon annan pour li, en, vin la, vin la, si i anvi war mwan devan zot. E mwan menm, mon napa rankin ek li. Msye Valmont, ou pe dir? Wi, konmsi in fer mon karyer, in detri mon lavi ek mon karyer ki mon ti annan. Ozordi mon ti pe ava enjoy mon 43 an servis, parey li pe asize kot li. Oke. E mon demann li pour li vin la avek son msye Vic Tirant, eski kot mon lakaz Praslin, Vic Tirant ti monte ek son solda. Kot mon ti, mon ti pa dir mon lakaz, kot mon ti ete, kot mon madanm ki mon'n kite avek, ki mon annan mon de zanfan. Pour li vin dir ki ti annan pour li fer kot lakaz sa bann zans. Tou respe ki mon annan pour Vic Tirant. E pourkwa ki mon'n ganny sa kalite viktimizasyon? Si zot le war mwan vin la, akoz zot ti mont kot mon lakaz, e mon kouzen, si i pa ti'n mor, mon demann li pour li vin dir lekel ki ti fer zot mont Praslin, e mon oule Msye Valmont i montre sa levidans. Kote sa bann keksoz i ete pour sa bann pov dimoun ganny bate Praslin. Dir li vin la. Oke. This is what I want from him. Kot in detri mon lavi avek respe ki mon annan pour li. Mon pare, mon napa rankin ek li, mon pran li konman en zanmi, selman I want him to come forward here to demann leskiz sa bann dimoun. Swa sa bann dimoun ki'n koz lalang pour fer li vin en pli best man ki annan, dir li pas devan rekonsilyasyon. Oke? Vin koz laverite. Eskize mwan, en pti pe mekontan. Eskize mwan, demann zot akoz mon en pti pe offline, off track. Akoz i fer mal, sa ki'n arive. Ou pa fer mwan ditor, then you ask me to come again. How can I get faith to work with you? We understand. We thank you very much for setting out your complaint. We did get there in the end. There was a lot of elements, and I think because you wanted to get it all out, sometimes it was hard for us to follow. But we do understand it now, and we will write to Mr Tirant and Mr Valmont and see whether they would be willing. E apre, Madam, furthermore, when he mentioned about the fourth person, he said that, I think he has returned in the police force. Why you don't mention my name? You don't know me? I mean, sometimes people, if someone mentions someone's name, the person gets upset, and that's why sometimes people don't mention names. And he did give us list of names. He didn't mention many names at all. He gave us lists with numbers because he didn't want people to get upset. Some people get very upset when their name's mentioned, even if it's not in a bad way. So he was very cautious, I remember, 'cause I remember the printout with all the numbers, number 1, number 4, number 6, you know, which is confusing, but, you know. Madam, yeah. This guy is really funny. I respect him, but he really funny. All right. So let's hope for the best. And thank you again. Thank you. So we will adjourn. We'll return at 11. Thank you. All rise.